Para sa karahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. O petsa ano na ko dyan? Petsa 5. Kasuhapon duman sa tercer distrito. Igwa ng Mananggatos. Ay naga. Di diretso na kita. Programa na taming Tingog kan Banwaan. Mina paabot sa Indonesia. Good morning! Kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampag niya to kaining kasiributan, kaaldaw na sinkan semana. An sa tuyang mahal lamang Diyos dapat ipigpainot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Diretso na kita kasabay ang tropa ta alas 9:14 na oh. Ako po si Pio Fernandez. Good morning. Kasabay ang tropa, news team, technical, IT, newsroom. Sagkod na kitang alas 10:30 ninudto. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. May report tulos kita dyan sa luwas. DCGB. On the spot report. I-connectar ta duman sa satuyang chief reporter. Pading Jim, marhay na aga, what's happening tabi? Yes, so salamat tabi pa din. Maray na aga sa mga parantabay makakahuro niya to ang re-electionista Mayor kan Ginubatan, Mayor Chino Garcia sa nagkapirang aldaw na sa napuraber ang Mayo 12 eleksyon. Mga pataratara niya, mga gustong may paabot na mensahe para sa 44 barangay sa digdi sa Banuan kan Ginubatan. Mayor, good morning. Taibong na linya po si Pading Pio sa angkol sa DCGB. Good morning po, Sir Pio. Yes, Mayor Chino, good morning. Good morning. Edi, Opo. sa paglilibot nindo tabi, no, ika-incumbent and re-electionista, ano sa mga bago pa na na-discover mo niya na ipa-priority mo, na na-discover mo sa paglilibot, na ipa-priority mo niyan pag abot kan panahon tabi? Go ahead. Well, halos gabos mo po ang pigaano nila, gusto nila is water system talaga for every barangay, which is na-garantiyan man kita na matatakwa ng 44 barangays, although iguana sa iba, solar water system kada barangay. Opo. So, solar water system and... Yes, and opo, may case-to-case basis man. So iba, gusto man nila mga roads, siyempre, and mas mapadalian sa indang pag-biyahe. Iyo po, tabi. Now, duman sa water system, balikan ta tabi, Mayor, what would be your approach tabi kayan? Well, sa ngunyan po, may mga ongoing na kita solar water system, and then ang goal mi is matawan gabos na barangay digdi sa Ginubatan. Tigsararo na proyekto po yun na solar water system para sa gabos. Iyo po, yun. That's good. Very good. Solar water system. Yes, sa mga road networks na unambitan mo tabi, paano ang sistema? Sa ngunyan po, igwa na kita sa mga major roads na buburukasan ta at sisementohon. So iba po, inabot lang sa election ban. So iba is bidded before the campaign period. And then right after po, una naman ito, especially sa Albay Bulolo, Batbat. Albay, Bulolo, Batbat Road Network. Opo. Alday. Albay. Opo. G. Now, dyan sa kwan, sa revenue raising measure, mapalangkaw ta sa tuyang, kumbaga yung dilensya ng lokal na gobyerno through taxes. What are your plans, Mayor Chino? Well, sa ano po, 50% ko sa campaign, may mga, like for example, hindi pong sa room building ni na dating tigigibuhan ki mga event. So, we're planning na gibunin ng commercial building
para sa commercial space, and then so 3 stories po kayo ang third floor is magiging activity center. And then we are inviting naman sabi so mga darakulang kumpanya tayo kaming lote digdi na ilalog ni sa PPP or lot lease. Iyo. Opo. May nahiling paano ka na parang informasyon na igoning plano man agad yun na magkaigoning commercial space parang Yes, arog opo. ka yan. Parang commercial district tabi Mayor Chino. Correct, opo. And then saro pa po is sa tuyang ginubatan public market, we need to expand. We need to padakulaon at least 2 to 3 stories para po ma-accommodate na sa mga nagtitinda lang dyan sa mga gilid, sa mga papag or sa mga nasa pasilyo. Yan po ang goal nina. Dahil na sila magpwesto sa pasilyo, tatawan mi na sila kimaray na pwesto. Pwestong may dignidad, malinig, maray na environment para sa both consumers and ining mga paratienda. Tama po. Mapatong na sa natabi Mayor ning duwa pang iskalon. Iyo po. Actually, sa plano po is total renovation talaga sa public market. Aloy naman po ini, pwedeng subang pa po ini sa kuyang market na ini. Yung na kay Opo. tupa na hihiling ko na ang sauda na andyan. Correct. Opo, kampanahon di pa nagtitinda pero ngunyan halos triple na nagtitinda po. Yan ang dahil may ma-control. Difícil man pong paralihon. And especially ngunyan ang panahon talagang kay puanin na maghanap buhay. Iyo tabi. Opo. Nausakwan sa lado kan agrikultura diyan sa ginubatan, how would you uplift yung agriculture sector niya to diyan? Well, sa ngunyan po, gusto ko pong ma-introduce talaga ang new technology, lalong-lalo na sa kabataan. Sa aram taman, ang mga kabataan ngunyan, although may nagkukuang course, pero dahil hindi napig to pursue. Ang pigigibumidigding ngunyan, igwa kaming ongoing na farmers training market, training center, kung saan digdi po kami ma-introduce ka mga new technology like to pigagaramit din ng drones, so mga fast harvesting, gabos. So, ito po, ongoing ang samuyang building and then may allocated ako for 2025 isarong giant drone kung saan sinda na po ang bonus. Pero ang ma-operate po kayo sa mga kabataan, so mahilig sa technology, iyo po ang piging ganyar mikaan. Okay, so may long range na effect yan tabi Mayor Chino, Yes, opo. Gusto mi ma-iling or ma-adapt man. Nagka last time, so pag ADT meet sa Japan, igwa duman mga 10 hectares o minimum 5 hectares. Nagtatrabaho, magagum lang. Naku. Kaya taman yan, digdi. Day na mababalad kialo yung mga farmers na. Using IT and these advanced technologies. Correct, opo. Correct. Doable ba under your leadership if ever? Doable po ini. Mapuon kami sa luway-luway may igigibuhon ini hanggang ma-adapt ka ini mga next generation na interested sa agrikultura. Ay, iyo tabi, Mayor Chino. Nausa ko niyan, sa administrative aspect kan sa imong pagpadalagan kan munisipyo, what would be your assurances man dyan sa mga empleyados kan gobyerno dyan, lokal na gobyerno in terms of benefits, protection sa indang pwesto, sa indang pinagkakaputan na posisyon? Go ahead, tabi, Mayor Chino. Well, siyempre po, igwa kita mga regular employees na which is all benefits dapat maka-avail sila. And ang sa kuyang piga ataman po, pigpapayaba pa yung mga job orders, which is ababaon talaga sa indang nare-receive. Kumbaga, lang sindi, makupahan ni sindi, day pa ninda piga-abot ang minimum wage. So, iyon saro sa plano ta, by 2026, matawan pa kitang chance, is i-raise ta ang sa indang sweldo, ang mga job orders. Kumbaga, magayon Mayor Chino, because sinda ang legwork, they do the dirty jobs. Kumbaga, ini mga job order, po? Tama. Opo, especially ining mga naghahakot ng basura, nagsisigid, gabos, sinda nasa luwas. So, dapat sinda magbenepisyo, kinda ko lang mga sweldo dyan sa lokal na gobyerno. Maski puro paano, sweldong may dignidad. Ayan. Tama po. Iyo tabi, Mayor Chino.
O di, suduman sa mga daay pa nakukumbinser kit Mayor Chino. Anong sa'yo pang kumbinser? Ako, ang mensahe ko po sa mga nalilibong man lang eh. Kung sisay, sabi ko sa inda, kung nalilibong ka mo, luwas ka mo sa araw, magtangad ka mo, kung anong kulay kang langit, yung ang butuan nito. Para urad ako na diskusyon, tumangad ka mo, kung anong kulay kaan, kailang magluwas si Mauran. Anong numero mo, Mayor Chino, sa balota? Numero 1 tabi, numero 1 sa balota. Salamat, Mayor Chino. Mabuhay Salamat ka. po, salamat po. Sige. Sumangat sa langit talaga. Ayun. Yun na, di ba? Ribati na. Number 1, Sige. Mayor Chino Garcia kan ginubatan. Yan, tabi pa rin. Mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy na salita, DCGB niya. Thank you so much, Chief Jimmy. Kasabay si Alcalde Chino Garcia, numero 1 sa balota, ginubatan. Diyan palang tabi sa Virac, maging sa Catanduanes, dahil ka mo disusperta itong dahil pa ka dyan kan ako Bicol baga itong mabisita ko na si Primong Jericho na Rosales. Yan. Kunya ko ang primohon ko sa Siko. Yan. Si Primong Jericho. Oy, dahil ka mo magparatubod-tubod sa kung anong mga istorya nagruluwas dyan na nakahurong ko pa si Gobernador Boboy Kuwa kaso nakaaging hapon. Nya ko anong nangyari Boboy? Ta si Boboy baga, kandidato ngunyan sa pagka-alkalde ka na Virac. So igwasin daning halangkaw na level ning suporta man tie up sa Ako Bicol. Ngayon na nga ni ngayan papapiyuta. Dahil baga nalawas digdi si Jericho Rosales. Ngunyan nga pig-isyuhan na naman ako kung ano-ano ilingan na nga dagit na nga so Ako Bicol baga nga kay Boboy. Bako man nga arog kaan. Nangyari ito so panahon da itinugot duwang aldaw bagang matitindi ilangan na itong ragobnob kam panahon digding uran kikilat so kamo dyan tabi sa Virac sa maging sa bilod na Catanduanes dahil magpara tubod-tubod sa kung anong pangyari na arog kaan binerifikar ko man ki Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. ang Executive Director kan Ako Bicol and second nominee kan AKB yung nga piyo day talaga nalausta so panahon ang kunya na ang problema day tinugot o tanaga helicopter sa nabaga iyan tabi pag arog kaan tay gawang maning pasilidades baga sinda day kaya talaga nga kaya kaya minahagad man kami ning dispensa dyan sa mga taga-Virac na gusto man niyang mahiling si Primo mo kunta na. This has nothing to do with any animosity with the group of Boboy Kuwa sa Ako Bicol. Day po, talagang supanahon anday nagtugot. Inclement weather ang nangyari. Sayang, gulpi pa naman nag-arabang man dyan tabi sa Virac, Catanduanes. And by the way, ang Ako Bicol tabi ini po at tabangan tagirarayan publiko pagboto tabi importantehon ang listakan mga party list nasa ibong na pahina. Dahil ko makalingaw dyan sa ibabaw yan dyan kung senador, congressman, gobernador, basic gobernador, mga kinatawan gayod, alkalde, kan munisipyo, syudad, buda mga konsyal. Then, on the flip side of it, sa ibong na pahinakan balota, yaon po dyan yung party list. Diretso na tabi sa numero 131 Ako Bicol, ha? Tabi, rumdumunta sa flip side, sa ibong kan balota. Ba't nalingaw kamuhain niya so balota kan Ako Bicol so numero. Sa ibong po yan kan balota. Yaon dyan, so sa indang lista, numero 131, Ako Bicol. Saro sa natabi, otrunta saro sa napakaboto nindo sa number 131 Ako Bicol, day na magboto ning doble, tulo o gabos yan tabi, invalido. Do not overvote. Saro sa na, 131 sa balota, so Ako Bicol sa party list. Sa ibong po yan kan pahina, dyan hindi mahiling tabi ang mga party list. Ano po? So dyan sa Virac, dahil po nin problema ang
grupo ni Governor Boboy, buda ining Ako Bicol. In fact, yan sa paglibot-libot man ni Governor Boboy sa Virac, gabos na inarabot. Lalong naglangkawaan ko niyan ang level kan sa indang suporta, gabos na sektores nahihiling ang talagang connect kan governance personalmente sa personal na pagkatao ni Governor Boboy maging paghatod nin connection kan gobyerno. Pag sinabi tang connection kan gobyerno na mamati pag-administrar, pagtabang, pag-address kan manlaylay na concerns kan sosyudad dyan sa Catanduanes, lalo na kunyan sa Virac, nahiling ninda yan sa ehemplo kan pagpadalagan ni Governor Boboy Coa, now running for mayor kan Virac. 15 years na binarabad din kung ano-anong akusasyon, matitinding akusasyon, but he survived matitinding kalamidad, pandemic, super typhoons, and apera pa kaitong mga man-made calamity na political issues na mga daiman nagtatriumfo. Sabi nga ni baga, you can't bring a good man down. Kaya ngunyan, uya siya sa Virac, Barangay Buboy. Barangay Buboy dyan sa Virac, Catanduanes. Nagdadalagan siya alkalde. O good morning palantabi kay Sir Andy Marbella. Sir Andy, gari nagdi-deliver na sindang ngunyan. Kaso tama ba? May mga deliver na ngunyan in election paraphernalias sa northern and southern barangays. O tabi ang pagdag-agian sa Indo, protehiran ha, dai pagkarawan. Iyon yan ang grupo kasabay sa Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan and yung Interagency Task Force. Mga kuan na yan, mga paraphernalias na yan kan COMELEC na ididistribu na duman sa mga eskwelahan gayda, no? Taod-taod, ko daw si Sir Andy Marbella. Maghapon sindang ma-deliver ka yan. Ang sa kuya tabing telepono numero, maray na aga kumpadreng Noel Manalo. Tabi, kumusta na pading Noel? Ecstasy. Extano. Extano. O igwan ng pinadara si Pading Noel na mga retrato. Aram nindo tabi i-expect na nindo yan kuan. Ngunyan Tata Bonjing, Chief Tech Ramir, expecta na kung ano-ano nang maluwas sa Facebook. Ay igwa dyan yung magibonin soro sampul balot. Tapos bubugtakan man ng kantidad, o yun na ngayon, ang bakal na ngayon sa ini, retrato ho na i-upload sa Facebook. Dawa so kandidato, dahil man yung pagkarabo na sa suportadores. Kaya, dipisil na ngunyan tabi, be very discerning. Madali na baga ngunyan, Chief Tech Ramir, makaisip na, ini nga si Chief Tech Ramir, pagkarauton ko ito, kandidato halimbawa, alkalde si Chief Tech Ramir, magibo man kaso suro sampul balot, papaikliman man ng 500, re-retratohon, i-upload sa Facebook, rimati na. Ay, nako tabi. Ay, nako. Sige. Makuang kita, Chief Tech, ma-time check kita, halawig ang mga parada, oras, sakto yan, 9:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer,
viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joey Salceda. Tire ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth, albay mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, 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 Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga at susuportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Kaya ka mahaldig, daraga, Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, kaya ka mahaldig, daraga, Legazpi,
naman ito para purato magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño. Sararo kita, Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ano na nga ni su numero kan Ako Bicol Party List? 131 baga. Yan ang numero sa baluta. Kan Ako Bicol Party List 131. Ay iyo palan. 131 ang numero sa balota kan Ako Bicol Party List. Rumduman mo ha. Numero 131. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada Daba kong banwaan Matian kauswagan Mga gibong karahayan Papakusugan paan Gabos na mga programa Makaskas na serbisyo Silalbaldoan matao Sa mga daragan nyo Mga napo na ni Mayor Awin baldo makusog pa sa iyang esposa Lalbaldo malalaoma Sa banwa ang daraga Kay Lalbaldo na Kay Lalbaldo kita Papakusugon an arangkada. Manay Laila de Lima po para sa ML Party List. Kung nagtutubod ka mo na ang hustisya dai dapat nagpapabor sa mayaman o makapangyarihan, kaiba nindo ang ML Party List. Number 6 sa balota. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML Party List. LTG for 146 Epifanio de Los Santos Avenue, Makati City. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi Si Consi J. Pili Handang magserbi Con si J. Pili Dedikadong servidor si J. Pili Tinatabangan niya gabo si J. Pili Para sa Legazpeño si J. Pili Serbisyong na matanos Con si J. Pili Handang magserbi Con si J. Pili Handang magserbi Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Ako may ayat, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si attorney ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si attorney ipagana. Naneta makasida. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mahigos, matinawang, padama kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Gap Adrian sa tuyang idolo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you very much Chief Tech Ramir, and dire-diretso kita kan istorya. May mga report pa kita diyan sa luwas. Good morning Palanda sa bilog na segundo distrito. Sabi ni Kaloy Andes Loria, antara mo ni Kaloy ha. Sarabay kita. Bako nga ako sana ang maalid ko na no. Sarabay kita, Marina. Tanganing magkaigwanin pagbabago. Digdi po sa segundo distrito kan Albay. DZGB. Morning da dyan sa mga taga-ma nito ang Rapu-Rapu, Kamalig, Daraga, and siyempre sa Legazpi. Ali yan kay Kaloy Andes Doria. DZGB. On the spot report. Angel, what's happening? Go ahead and good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa itong mga paraan tabay. Ang location ko niya, yan ako dito sa LCC Event Center para sa nangyayaring distribution of plate
sa mga drivers and operators dito sa Legazpi City and drivers and operators ng mga tricycle dito po sa Legazpi City. Ngayon, Sir Pio, makausap natin ang bagong Regional Director ng Land Transportation Office Bicol, si Sir Edgar Allen Castillejos. At nasa tabi niya si Mama Connie Peñaflor, ang District Office Chief ng LTO Legazpi, para malaman natin, Sir Pio, kung ilang mga numerong mga plate numbers ang i-distribute ngayong araw at ano yung mga requirements para makuha ito ng mga drivers po, Sir Pio. RD, ma'am, good morning po. Nasa kabilang linya po si Sir Pio, Sir TV. Yes, good morning. Good morning po. Yes, good morning, RD. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. So, Good morning, sir. Opo, itong dinidistribute natin na Director, parte po ba yan nung backlogs na dapat ma-release Yes, na mga sir. plates? Yes, sir. Ito, part po ito ng mga backlog. Pero continuing naman pong ginagawa namin ng LTO with the leadership of Secretary Vince Dizon and Secretary Government Mendoza, hopefully matugunan na natin lahat ng mga pangangailangan. Ay, opo. Ilan pong hundreds ang ating i-distribute ngayon? 670 plus? Yeah, 670 plus. Oo. Plate number po yan ng anong vehicle po? Tricycle po. Tricycle. Alright. Aha, tricycles. Ano po? Okay, so anong sistema? Paano mag-claim yan yung mga rightful owners? Nandito po si Ma'am Connie, head po ng district. Opo, sige po. Hello, Pio, this is Connie. Yes, Ma'am Connie, good morning. Oo. Naihapot po kay Director, paano ang kwan? Hindi namin ang plate namin, naka-inform naman sila. Yung kailangan, ORCR, ng kanilang sasakyan, yung ID, para ma-verify na sila talaga dyan. Ayun. Yun lang naman. And Opo. then, kung yung SODA president nila ang nandito, ino-authorize nila yun na kumuha, ibibigay po namin yun sa kanila. Oho, yung TODA president. Okay, kumbaga. kung makakarating yung owner, basta Iyo dala po. niya yung authorization at yung papel na ORCR. Iyo po. Yan ang mga plate numbers. Anong year pa yan dapat na-receive, Ma'am Connie? Ay, ang year kaiyan po is just recently lang. Iyo po. Kasi tema siya itong actually backlog na aloy ng panahon. Ayun. Kasi iyan po sa mga nag-range class yan na naging 4-5 na sila. Iyo po. Pero Legazpi lang po iyan. Iyo po. Man siya, sugao po yan sa Legazpi District Office na within Legazpi City lang. Iyo Kaya po tabi. kasali dyan ang Daraga Ay, Kamalig. opo. Kasi may nagpas po kami, Daraga Kamalig naman. Iyo po. Now, pagkatapos kayo aktibidad ta dyan, duro-diretso na ang release kayan tabi, Ma'am Connie? Opo. So dahil po makakahintay ngayong 8 to 5 po kami dito mag-iintay. Pwede pong i-claim yan sa cash district office sa Iparcadero na po. Iyo po. Paano makakaisi su kunyan su mga rightful owner kan pigta papadara nindong notisya? Ipopost niyo po sa FB page. Pati sa office po. Yung mga napangalan sa kanilang plate number. Iyo. Good. Posted po siya lahat. Kung nakita na po nila, na-post na po namin yun nung isang araw na po. Last week pa yata. Iyo tabi. And pwede man siguro mag-verify na direkta sa opisina ninyo. Pwede po. Oho. Ang lahat po, ibibigay namin ang servisyo. Iyo Pag tabi. kailangan talaga. Opo. Sige tabi, Ma'am Connie, pakibalik po kay Director if ever o sa reporter mi po tabi. Okay, Director. Ayan, nakikinig si Director. Opo. Yes, sir. Director, ito po, nasagot na po ni Ma'am Connie. Now, on a national basis po, Director, ang dami ngayong mga aksidente sa kali involving both public and private vehicles. What's your note on it, Director? May direktiba ba sa inyo ang national office dito sa baba para maiwasan yan? We have to be very strict with source of licenses. Hanggang sa driving schools, magiging strict na tayo. Labanan natin yung mga non-expense. Tapos yung roadworthiness ng mga sasakyan, kailangan nating ayusin. We have to be, by the book tayo, boss. By the book.
Ayun, opo. So, pati yung mga driving schools, i-scrutinize niyo yan. Kailangan, boss. Opo. Yung sa kwan, yung mga non-appearance ng pag-inspection ng mga vehicle, pag-rehistro. Yes, sir. Oo. Ayun, opo. Yung roadworthiness, yung pinaka-importante. Ay, oo. So kailan yan? Soon, dito na sa Bicol, i-implement? Hindi soon. Actually, even before I came, nag-start na yung ano eh. Yung opo. sa anti-colorum. Opo. Sige, kung may panawagan ka sa mga drivers in the community as well, Director, makikinig po kami. Well, the LTO will be here to enforce all the necessary laws that will protect the commuters, the transport, and the motorists. Yun lang po. Director, napakaraming salamat. Mabuhay ka dyan. Thank you so much. Thank you very much, sir. Sige. So, yan na po, sir, ang bagong regional director ng of Bicol, Officer Edgar Alan Capsuliao, and then Chief Man ng FTO Legazpi, si Ma'am Connie Peñaflor. Sa good sa sinibigisa sa iyo sa alas 5 ng pagkahapon, sa nganing halaton itong mga todo president and then itong mismong mga pagsagirikaining mga plate numbers na i-distribute po muna na pagkaaligaw. Kumusta ang turnout, Angel? Kan ma-claim? Kung mahiling mo, Sir Pio, may tigsan ako dyan kay Jerome na Pitchforth. Nagkakapra lang ini, Sir Pio. Bako ini rurusuan po baga na takol na pag-abot pa lang. Medyo nagpapadiit-diit pa lang na nag-aarabot. Posible, Sir Pio, may mga president ticket. Ang i-claim na lang po nila so mga plate numbers na kan mga miyembro po nila. Ayun. Okay, sige. Makastas po, Sir Pio, ang distribution kapag yaon na sa ORCR and then kung may ID na, makastas man na itataw itong sa mga plate numbers na nakabox-box din sa inutan po kan LCC Event Center. Dahil ka nagsample ng video retrato kang plate number na yaon dyan, na release na, tanganing mahiling ka. Totoo, dahil ako, Sir Pio, i-litrato. Makalo ako, Sir Pio, na mag-send. Tatay, posible po mo ng pang sa imong plate number na picture po. Tanganing mahiling taan inisyo nindan ayan, mahiling taan. Ayan, sir, may tig-send ako kay sige, halakan ta, ano. And, opo. So dakula gayud iyan na plate number, Jerome, madali bago tabuhian si Angel, pag na-receive na, flash mo na tulos diyan sa matabangan ta. O yung mga day pang plate number diyan sa motorsiklo ni Tabi Angel, Apo, tricycle. Tricycle. Tanganing makatabang kita sa publiko. Tabangan ta ang LTO, region ng LTO Legazpi, Eto na, may ka na, ni may retrato na. So, pareho na. Maray na pagkaaga po, nasa ibong na linya, Sir Pio. Perang taon mo pwedeng simulat na plate number mo? Yung plate number na yun, tayo pa po na may RNA. Ngunyan, dahil ko naman PJ-stick na maabot yun. Ngunyan, nagabot ang pangkilara sa politik bayadan na bagay sa pagkadan pag-istro. Kaya, salamat ka. Kaya, minapot mag-aral sa bagong plate number. Yan. Ano pangalan mo, Tatay? Reneo. Sa inang biyahe mo, Tatay Tabi? Sa Washington Capitol po. Sa Washington. Ang ruta ni. Sa Albay po. Kumusta na ang pamasahe duman, Tatay? Dahil kaya na po, palabaw na presyo. Naman po. Pag nagpalabaw kasi presyo, siyempre, may pinalidad diyan kung ika-mareklamo. Very good. Okay. Apo. So, Thank you po, Tatay. So pareho pala Angel na na configuration kan plate numbers. Okay, sige. Apo. So yan, Sir Pio, madagdagang informasyon hayag sa luwas at kaibahan na si Kuya Boy Angel sa CCTV. Salamat, Angel, with Boy. Ala dyan sa luwas. Release kan mga tricycle plates, in fact, motorsiklo yan tricycle, sa motorsiklo yan na plate number, Pero ito, na-check pa, na so mga for hire ang na-issue ang kaan na motorsiklong yan. Sa pag-report, Chief Tech, pwede pa si Padingal, bago kita magbareta, buda hanap buhay. Aramon ta dyan kay Pading Alarmario. Padingal, Diyos maray na aga, what's happening? Thank you so much, Pade. Good morning. Pasiguro na talagang unyan ang PNP, as in Philippine Army, na ma-secured na agad ang mga barangay, lalong-lalo na ang mga voting centers sa mga hararayong barangay, darong simana sa nabago ang eleksyon.
Ngunyan na aga pa di, ang ibang election paraphernalias, advance ng pag-distribute ini sa Iyo. mga voting centers, Oho. kan iba-ibang mga eskwelahan, iglilibot na kan mga police personnel, Mhm. as in pigiling ang sitwasyon and secured ang sitwasyon Iyo. voting centers kan pade at Napuputol ang transmission, kumpadre Alta. pamangan army Oho. Yan. Iyo, Padingal. Napuputol. yes tabi pade Mhm. ang mga otoridad talagang siguro ninda ang area ay mahilingon yan digdi sa mga rayong barangay Mhm. ang presensya kan mga police, presensya kan Philippine Army, Mhm. sinyal na talagang nagapasiguro sinda na dahil hanggang masingitan din kariribukan na maabot na eleksyon. Kaya ngunyan pasanayan ang sitwasyon ngunyan digdi sa mga harayong barangay lalo na digdi sa southern part kan Legazpi. Pangapunan ninda ang kooperasyon kan publiko na sana doro-diretso ini na maging matrangkilo sagkod na umabot ang eleksyon. So far sa lado naman kan mga politiko dahil pakihireroan mo yan, gabos sa monitoring ang mga residentes man, ang mga botante, nagalat kan magiging sitwasyon ngunyan na simana bago ang maabot na eleksyon sa Lunes. Iyo na ang supig, sabi ta kasubago pa ding Alda, kasabay nga ni duman so Task Force Kalinigan, nag-distribute na kaya na election paraphernalias naan, and hindi ko sa nasusiguridad kanta siyempre dumanan sa mga kwarto. I-stock ano. Actually. Mhm. Nahiling ko man ang ganyan yan. Digdi minaagi pa sa area ko. Yan. So, tak tan Yan. Task Force Kalinigan iyon bigkarganinda. Yan. And siyempre yaon ang backup na seguridad kan PNP. Roger. Yan, informasyon na baday live digdi sa Southern Paggan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, mabareta kita alas 10 din mabaltang programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na mateanta, Legazpi City feels so good. Sabador naman ang naumanta, sigaw si Sunshine Imperial. Tapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Ligaspeño. Mga Ligaspeños, sa maabot na pirilian.
iboto Sunshine Imperial para konsihal numero 9 sa balota. Kayo'y Andes Loria, desidido para sa distrito. Ang tunay na pagbabago na mamati dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kang mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay Balang si Kanoy Loria. Ang kamahagig, darabali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamahagig, darabali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FTA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. The more followers, mas maraming kotseng ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Isang winner na ang nag-uwi ng bagong kotse. Huwag papahuli at sumali na sa 100 Cars, 1 Epic Giveaway ng Playtime PH. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinahimutikan kang Philippine National Police na sinda ang nagluwas kang viral video ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Sa statement kang PNP sa indang tinawanin doon na ang nagisirkular na video online bakuali sa PNP o pig-release kan sisay man na unit o personahe kang PNP. Pinahimutikan man kang PNP na inbelto sinda sa pagpapalakop ning affidavit kang nagreklamo ning pambubugbog kontra kay Duterte. Sa video, mahiling na pigkumpronta asin biniyawa ni Duterte ang sarong lalaki sa laog kang sarong bar. Pigtatandol pa kaini ang sa iyang payo sa payo mismo kang lalaki. Nagpaluwas na ning reaksyon may kinaraman digdi si Vice President Sara Duterte asin sinabing ang reklamo sa iyang tugang iyo ang political attack kang Marcos administration. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras, sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Ang atang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, ang atang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto kung siya sa aming batas. Number 2 kung siya sa aming batas. Wow, wow, rapu-rapu, padagos na uswag sa tabang ni Konsihal sa aming batas. Sa balota, kung siya numero 2, iboto, Konsihal sa aming batas. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Nasaro sa mga
naunang bita ni MVP, Mayor Vic Perete Candaraga kan matsimpuhan tama na makahuron dyan is ngaya piyo an importante saro sa pinaka-importante ngayang pinag-aataman ko dyan sa daraga is yung fiscal management. Pag fiscal management ang gustong sabihon kaan so pag-ataman sa paagi kan marhay na pagmanehar kan kwarta kan gobyerno lokal kan daraga. At ang sabi ni Alcalde Vic Perete, dahil mapupwedeng makompromiso ang municipal budget. We plan according to the existing budget, dahil mag-overspend, and ining existidong budget, magdiskarte tanganing madagdagan through itong paghanap nin makakanigong koneksyon sa national government kung ang mga budget na kapos maghanap nin koneksyon sa national government tanganing daiaabuton kan budget kan lokal na gobyerno igwaning masukuro from national government to provide the necessary services diyan sa daraga. But the point is, ang sabi ni Alcalde Vic Perete, ang existidong budget kan daraga dai dapat iyan pag basang-basangon, pangatamanan iyan gamiton sa tama, pataririkon sa tama, dai itong supagwaldason. Yan ang saro sa mga battle cry dyan ni Alcalde Vic Perete sa daraga. Kaya ang sabi ni Mayor Vic nga Daragaños can now be assured, sabi niya, under my leadership, if ever nga na ang budget sa tuya yan na mabantayan tanganing dai kita nga madirotar, kumbaga dai makompromiso ang kaban kan gobyerno kan daraga, dai pwedeng lustayon, and dai pwedeng gamiton sa hindi man na mamatean na proyekto, kumbaga channelize it, pabuluson duman sa talagang kaipuhan na tawaning atensyon diyan sa daraga. Iyan po, kwarta kan tawo, naninigo na dapat na ibalik yan through services. Ipinagkatiwala sa nangayan sa muya, Papapiyo, sa lokal na gobyerno for us to take good care of it and to allocate it duman sa pangangaipo kan pagpadalagan kan lokal na gobyerno. Bako ngayon kurakuton, bako na tabanon. And this is truth for all local government units man gayon na mga pundo ang kaban kan lokal na gobyerno, especially kan daraga, papangatamanan po yan tabi dahil magiging wayward ang fiscal management dyan. Ang sabi kan mga yaon yan sa daraga na nakakahurong taman, si Alcalde Vic nga nagkaput na ning pwesto, haloy na kapitan, sagkod sa naging alkalde, he knows nga the in and outs kan pagpadalagan kan sarong lokal na gobyerno. Dahil pwedeng maitsaran, dahil pwedeng ma-influensya nin mga palukulokong kung anong mga pasistema diyan sa lokal na gobyerno. Kaya he can, sabi na nga, stay on ground, tutok iyo ang maray na governance diyan sa daraga. Tabi and mantang-man tinido itong pagiging mabuot, tabi. Pero pag abot po sa pag-administrar, dapat nga sabi ni Mayor Vic Perete, we should be guided by our true service, totoong serbisyo, na anminakum pwesto kan totoong serbisyo, honesty, and itong tultul na dalagan kan gobyerno, transparency, kasabay na po yan dyan. And what's important nga is ang kaban kan gobyerno napapangatamanan po tabi kun iyan wawaldason ay dai mapupwede tabi iyan, sabi ni Alcalde Vic Perete. We should nga administer the affairs of the government kan daraga according to the book, kumbaga tamang sistema na dai makukompromeso ang intereses kan komunidad, lalo-lalo na sa fiscal management.
Diyan sa mga taga-Daraga. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Pandan, Candaraga. Sabi ni MVP, Mayor Vic Perete. May istorya pa kita sa luwas, isihon ta daw, dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. DZGB On the Spot Report. Iko nagtarta kay Pading Jomar ang linya. Pading Jomar, Maray na Aldaw, please go ahead. Thank you very much, Parig Pio. Location ko Malilipot Central School. Bigdiyan sa sentro kan Malilipot. And pig-obserbaran tayo ng gigibuhon na final testing and sealing kan mga balota digdi sa naunang bita na lugar. Digdi sa Malilipot Central Elementary School, tulong barangay digdi an Maburoto sa Mayo 12 an barangay 1-2 asin 3 kan barangay poblasyon kan Malilipot. Sa subago hinatod na digdi ang gabos ng mga election paraphernalia kasabay sa mga ballot boxes na sa pangingenot ni Maria Cristina Magaliano ang election officer kan Malilipot. Siya so ipinagsalidang na digdi kay Patrick Barreda, parte kan reshuffle kang COMELEC sa mga destino ang pagmaabuto na mga local elections. And sa pigbibisita tayo ng mga kwarto digdi, assemble pa lang kan mga Board of Election canvassers ang mga makina ining so ano baga pa di Pio, so ballot box kabit duman sa counting machine. As in gabos-gabos na kay po ang papalandang assemble ini bago makapoon pa hali direktamente sa kahon dahil pa man na-assemble. And may mga nag-observe man digdi na mga naghahalat na para sinda iyuan maging parte kan pagboboto testing pagboto sa mga balota digdi sa balota na idalaog sa counting machine dangan maluwas sa ballot boxes alos digdi sa nagkapirang presinto na nabisita ta dai pa man nakakapo ng gadkan pagboto medyo manainot uning susasaro sa barangay tuwata ini pero nagtataon ng instruction mo hindi sa gustong magboto. So iba talagang pig-assemble pa lang ang sistema iboboto, maboto asin so normal na pagboto baga Pading Pio, ma-shade sinda, mapili, dangan isusuksok sa automatic counting machine, ACM, then malawag duman sa ballot boxes sa irarom, so ano ini? Balota. So balota, pero instead na i-transmit, dahil na ito transmit, bubukasan na ito, hilingon, kung tama duman sa binoto, so bilang na nagrehistro duman sa machine. Now, that's procedural, Pading Jomar, that's procedural. Now, pagkatapos kan testing, ano yan, iwawalat na dyan sa eskwelahan, sa kada kwarto, and paano nang seguridad ang tabi, kumpadring Jomar? Walat na inidigdi Pading Pio, and nakaulay niya ito sa nagkapirang polis digdi Kasubago, na madistino nin mga pulis digdi katabang sa mga barangay tanod. Ayun, siguro. Para masiguro na daipakimakiaram kay ning mga na-testing na silyado na mga ballot boxes and counting machine. So yung mga kumpadre Jomar, we presume na iyo man na nagigibuhon sa bilog na Pilipinas, babantayan el kang pulis. Budakan tanod. Roger on that, Pading Pio. Roger on that. So anytime soon na mapunay ni kan pag-boroto, tanga ni Aramon kung daing palso ang iluluwas na resulta kan automated counting machine kumpara duman sa manual na isinurat mismo kan mga matesting na botante. 10 lang ang titestingon kasi mga barangay na dai kulang sa 10, pwedeng sa ibang barangay, ibang presinto pwede magbalyo para kung gusto man ida maka-testing talaga kan pagboto. Kaya pa din mga impormasyon alay sa Malilipot Elementary School, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya halin sa luwas. DZGB On the Spot Report.
Oy, good morning palang tabi dyan sa kay Kaloy Andes Loria. Grabe man so pasalamat ni Sir Kaloy sa pamunuan ng INC, Iglesia ni Cristo. Yun, ibagaan nakakuaman ning suporta ang grupo ni Kaloy Andes Loria para sa 2nd District Congressman sa grupo man ka na Iglesia ni Cristo, kaya nanunod sa naman na pasalamatan man iyan, sabi ni Kaloy na Andes Loria, because igwa yan pruebas iyan na igwa talaga ni nakukumbinsir na dakulao na sektor ning sosyudad digdi sa 2nd District na magkaigwa nin pabagbago man lamang sistema to a greater degree sa dalagan man kan serbisyo politika digdi sa 2nd Distrito kan Albay. Kaya grabe man sa pasalamat ni Kaloy Andes Loria sa hierarchy kan Iglesia ni Cristo. Si Kaloy Andes Loria po running for congressman digdi po sa 2nd Distrito kan Albay. Sarong report bago kita magtapos ngunya na Lunes. Joshua, good morning, please go ahead na. Yes, good morning, Sabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Lagdag na itong pareta. Mahigpit man ngunya na nakamonitor si Sir Andy Toledo ang namamayo ka na Commission on Election o COMELEC digdi Sabi Sir Pio sa munisipyo ka na Daraga Albay. Sa pakipaguro niya to, sigun kay Sir Andy Toledo, na tigtaw niya naman ng designasyon sa iyang mga personahes na personal na mag-reparo sa nagaparagos Sabi Sir Pio yung final testing and sealing ng mga automated counting machine o ACM nagagaramiton sa kondukta at eleksyon sa Mayo 12, 2025. Sigun kay Sir Andy Toledo, mantang nasa pagreparo sa indang opisina, closely monitor man siya sa indang opisina Sabi Sir Pio, sa indang opisina digdi sa may kataning control unit na Daraga Albay. Dahil sa aking po ang monitor kung halimbawa pagkaigwama na problema, emerhensya o kaya aberya, at least marikas manuning na ito paabot nila sa indang masalang kaon Sabi Sir Pio yung opisina. So kaya siya ngayon halos ongoing, nakalatag ang mga personahes ka na COMELEC Daraga Albay sa malalaing man sa mga polling center sa munisipyo ka na Daraga Albay, tangali ng testing mahiling kung gabos sa mga ACM nagkagana o kaya nasa marhay na kondisyon Sabi Sir Pio bago inidagos na silyuhan sa rayon asin man buksan giraray pag-abot na kan Mayo 12 na eleksyon. Kung siya sabi niyan Sabi Sir Pio, so far para magkaya nagbutwa pang problema o kaya aberya mansa nagapadagos ang final testing and sealing muya na aldaw maghapon Lunes, Mayo 5 in preparasyon sa Mayo 12 eleksyon. Yan Sabi Sir Pio, ang dagdag datong istorya halilig sa Daraga Albay, Jos Camino. Salamat Joshua. Sa dagdag na istorya, yan po, nationwide na final testing, sealing, and pagdistribu na kan election paraphernalias. Salamat kan sa inyong paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Dahil tabi maghali, masunod tulos ang samuya pong news director si Andy Mardela. Mientras tanto, ako man po si Pio Fernandez. Good morning!